Tangguang pahalo agaknyo. Ya kan? Kita bisa membuat pahala jariah, sambuang manyambuang. Anak ambo nan marekam ko, beko nyo buek TikTok, nyo buek snack video, nyo share. Banyak urang manonton, banyak urang mansubscribe, nyo pitih ado lo dapek. Pahalo dah dapek. Iya kan? Jadi, kalau nampak dek ibu-ibu channel-channel ko kalua di HP, jan lupo maantak jo tunjuak. Namonyo subscribe. Tu kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tangaran ka balakang, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Muslimin, dan seluruh beliau-beliau yang telah menjual dirinya untuk agama Allah, mengurus rumah ibadah ini, kita doakan beliau sehat walafiat. Dan apa saja yang dikerjakan oleh Bapak pengurus dan jamaah menjadi amal saleh semuanya. Amin ya rabbal alamin. Mangko taangkek tangan nan duo, tasusun jari nan 10, tatanam lutuik ka bumi. Mahanta salam jo sambah. Sajak salingka Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, salilih Batang Bangkaweh, ka tapian Singkarak jo Maninjau, ka sinan sambah bapohonkan ataupun salam batibokan. Kapado sagalo angku niniak mamak, nan baurek cakam di tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Seterusnya kepada alim dan ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita selalu bisa membagikan ilmunya kepada kita untuk keselamatan dunia dan akhirat. Amin. Yang kita muliakan ibu-ibu yang memasakkan segala yang mentah untuk kita. Beliau itu adalah bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari. Sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso. Palupuah kawek dirantang, gonjongnyo rabuang mambacuik, dampa-dampa dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Di dalam rumah gadang tu ado namonyo anjuang paranginan. Tampaik bundo kanduang marendo jo matanun. Kemudian setelah beliau lakukan itu, beliau memandang ka halaman. Halawan lambeh carano basa, batu tapakan kanso balariak. Nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang. Anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok. Jikok dibuang pandang ka dalam parak, cubadak lalaian tupai, kamuniang buaian baruak. Sumua banamo Bandar Lako, sinan silelen bartelengan, sinan puyu baradai ameh, sinan kaluai baulokkan. Maka di sanalah bundo kanduang mamancing untuak dimasak ikan untuak awak. Baliau pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kambanglah nasi bungo limau. Lalong dek bareh nan di tanak, padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Mako tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. A sia nan mamasak itu untuak awak? Bundo kanduang. Jadi ambo mohon ka apak, jan ditinggaan bundo kanduang ko. Bahagiakan baliau, iduik jo baliau sampai mati sarupo ambo ko. Kalau di ambo, inyo lah mati. Ya kan? Nan ambo alun. Ha. Jadi, jan carai iduik, tapi carai matilah apak-apak jo bundo kanduang. Lai tadanga dek apak tu? Kini banyak urang carai iduik, labiah-labiah bareh maha. Tu suami lah pensiun, pitihnyo lah saketek, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, pai ilang lai. Ha. Kalau maha jo bareh malakik tanggal 11 Maret ko, Pak, puaso kito agak sabulan. Ya kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengasihi kita. Lai sehat apak-apak, ibu-ibu? Di musajik muslimin ko yo banyak urang awak ko. Iyo. Ko indaknyo urang awak sasado ko. Urang Jawa, urang awak, urang Sunda, urang awak, urang Mandailing, urang awak, urang Batak, urang awak, urang Malayu, urang awak, urang Minang, urang awak. Ya. Mudah-mudahan sadonyo urang awak ko, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, indak samo dicari, lai samo dimakan. Amin. Ya. Ah, kaji awak malam kini ko, Pak. Ambo dek lacok mangaji ko ndak takana kaji nan ka ambo sampaikan. Sabab Ustadz Samad sadonyo kaji ko lah nyo sampaian. Samo jo urang manabang tabu lah dicancangnyo kaji dari pangka sampai ka ujuang. Kalau diumpamokan kaji tadi ibaraik tabu, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ah, malam kini kalau ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam, rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jo. A pangka tabu, ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini. Kalau ambo caliak judul di spanduk tu, manyambuik bulan Ramadan. A bedanyo Ramadan ko jo bulan lain, jo bulan lain? Kalau di urang Pariaman, Pak, ndak nyo sabuik namo bulan Ramadan ko. Jadi, ciek-ciek kebudayaan urang Minang tu beda, walaupun samo urang Minang. Kalau di urang Pariaman, nah, bulan-bulan Arab ko, itu ambo baraja jo Buya Bagindo M. Leter. Kok ado urang Piaman salah, mohon maaf ambo. Urang Piaman kalau disabuikan nan asli namonyo kan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau di baso di Bukiktinggi, di Canduang, itu bapak-bapak ndak bara bedanyo jo baso itu doh, pi nyo ubah. Muharram, Sapa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Zulkaidah, ndak Zulqa'dah. Nah. Kalau di Piaman, tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuik. Tu kato inyo se lah. Muharram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Sarang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Urang Pariaman kalau lah tibo bulan Rabiul Awal, tu ndak ado nyo sabuik Rabiul Awal tu doh, Mauluik. Rabiul Akhir Adiak e, Adiak Mauluik. Jumadiul Awal Adiak e. Jumadiul Akhir Sarang Bareh. Ya kan? Ah, sudah tu Rajab. Rajab. Tu ndak ado Sa'ban lai tu. Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Jadi Ramadan tu nyo sabuik bulan puaso. Ya kan? Ah, puasa itu apa? Itu bahasa Sanskerta. Kalau bahasa Arabnya, bahasa Al-Qur'annya, itu yang dibaca cucu saya tadi. Ya kan? Siam atau saum. Ya kan? Ah, jadi puasa itu bahasa apa? Bahasa Sanskerta. Pu artinya memelihara, wa artinya lobang, sa artinya sembilan. Memelihara lobang yang sembilan. Ah, di ma lataknyo lubang nan sambilan tu? Di tubuah awak. Ambo ndak ka manunjuakan, etong salah surang. Itu kita pelihara di bulan Ramadan, agar puasa kita tidak batal. Tapi sebelum ambo lanjuikan, itu sahabat ambo, kami samo pensiun nan Indaruang, tapi ambo tuo dari baliau 10 tahun. Namo baliau Pak Basyiruddin. Karajonyo maambiak muko. Nah, nan ka ambo sampaian, jamaah Masjid Muslimin ko ka rami ko ah. Jan lalok kutikonyo foto tu ndak? Buruak video kami bisuak. Iya kan? Tagakan mato tu ah. Kalau ado nan lalok, tu urang manonton video ko bisuak. Video kami ko, Pak, jolong se kalua, ah, tu lah ratusan urang nonton. Kalau lah 2 hari, lah ribuan. Iya kan? Jadi kalau ado jamaah nan kalalok, jan dipoto lah Pak Bas, bariah sajo lah. Iya kan? Ndak rancaknyo. Jadi kalau ibu baitu sadang galak, rancaknyo di video. Dan bisuak bisa ibu panggaan ka urang nan tak datang, caliaklah, dia masuak YouTube ko. Wah. Iya kan? Jadi, pertama dulu kita bersyukur kepada Allah, malam ini kita dapat bertemu. Urang-urang nan sakampuang jo ambo, kito kumpuan sajo dulu urang Agam. Urang Kabupaten Agam, kok ado dari Baso, dari Canduang, dari Kamang, dari Tilatang, dari Magek, dari Kapau, dari Panampuang, ya kan, dari Lasi, dari Bukik Batabua, dari Sungai Puak, ya kan, dari Ampek Koto, dari ma sajo. Kita semuanya orang Agam. Apa yang bangga kita orang Agam ko, Pak? Namonyo awak Luak Nan Tangah. Kalau Luak Nan Tuo nama? Ah, itulah Tanah Data. Luak Tanah Bata tu, Pak. Ya kan? Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Jadi, urang Tanah Datar itu banyak yang pintar-pintar. Kuciang tu kan galie, Pak. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, tandonyo galie, kuciang tu asa buang aia tu nyo timbun. Lai tahu apak sababnyo? Iko paralu jo dibaco sejarahnyo, jan sampai ndak tahu. Kuciang ko, bapak-bapak kaum muslimin, sagalo silek, kunci silek, nyo ajaan ka harimau. A ciek nan tak nyo ajaan, manga? Mamanjek sadang balari. Jadi, harimau ndak pandai mamanjek sadang balari. Ah, mangkonyo bangih ka kuciang. Ya kan, walaupun kuciang maaja basilek, dek awak kaciak ndak mungkin malawan harimau. Nah, jadi nyo cari taruih kuciang ko di harimau, dek takuiknyo, jo cirik-ciriknyo nyo timbun. Urang, Pak, tacirik di WC musajik ko ndak nyo siram. Ini bapak-bapak kaum muslimin. Tapi ndak siko doh, di musajik lain. Ado jo urang masuak WC musajik ko nyo bao puntuang rokok ka dalam. Iya ndak? Ambo acok kali manemukan, sadang kuciang sajo nyo timbun ciiknyo, Pak. Nah, di kalau buang aia, ado lo urang nan manompang taciik sajo ka WC musajik ko, sumbayang ndak ado. Ah, kalau Agam, ah, lambang nagari awak. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Aba mangko Agam namonyo. Nah, Luak Agam dulunyo, luak tu kurang, agam tu agamo. Dahulu di Agam tu kurang agamo. Ah, tandonyo, salah satu tandonyo, tiok ka mandoa urang Agam ko, kalau ado acara ka Pakanbaru ko nyo cari. Jadi di Pakanbaru ko lah dahulu urang Islam. Urang ma? Urang Siak. Ya kan? Sia mandoa cako? Urang Siak. Iya kan? Jadi bajapuikan ka Siak ko tukang doa dulu. Sekarang sudah orang kita yang berdoa, tetap sebutannya orang, manga urang tadi mandoa manyambuik puaso, ah, urang Siak. Lai gak balimo. Sampai anak-anak kito dari Jambi, dari Tembilahan, dari Pakanbaru, dari Bengkulu, dari Air Molek, dari Rengat, sekolah di Tarbiyah Canduang. Tinggalnyo di musajik. Atau namonyo anak Siak. Nah, nan tingga di musajik tu nyo anak Siak. Asa katonyo itu dulu tu, ya kan? Urang Malayu Siak ko dahulu baagamo Islam. Inyo nan banyak pandai mandoa, urang Bukittinggi alun. Ah, mako namonyo Luak Agam, kurang agamo. Nah, kalau kini jan main-main jo urang Bukittinggi ko. Ko lah jadi ustad viral. Ini bapak-bapak dan ibu. Duo galanyo tu ustad kondang ciek, ustad viral ciek. Jadi kini lua Agam tu kaum muslimin, para jamaah, indak kurang lai doh. Ulamanyo batambah banyak, malah di pentas nasional semenjak dulu itu banyak orang Agam yang ikut serta menyusun agenda persiapan kemerdekaan. Itu urang-urang Agam. Ya kan? Orang yang pertama meleburkan untuk pakai jas dalam rangka kita acara resmi, itu urang Agam. Siapa? Itu kakek kita, Inyiak dari. Jadi, ayah dari Buya Hamka disabuik urang di Agam Inyiak DR. Doktor Abdul, dahulu urang awak, Pak, nyo kecekan jas ko pakaian urang kapia, pakaian Bulando. Di ndak amuah urang awak pakai jas. Untuk menghilangkan ini, mako Inyiak DR ko lah nan partamo pakai jas. Nah, ini bapak-bapak. Itu urang Agam, saudara. Nah. Tanyato urang Minang, urang Agam, urang IKTD Batusangka, urang Gonjong Limo Payokumbuah, urang PKDP Pariaman, itu nyo ndak pueh tingga di kampuang. Baa mangko ndak pueh? Kutiko ketek nyo lalok an di amaknyo jo pantun. Karatau madang di ulu, nan babuah babungo balun, nan marantau bujang dahulu, di rumah babini balun. Tu mangko bi pai urang Minang ko marantau. Ambo marantau jo, Pak, dari Baso ka Padang. Iya kan? 25.000 lah sampai awak pulang baliak kampuang. Nah, ambo cari se rantau nan dakek. Iya kan? Ruponyo apak-apak labiah barani di ambo, nan urang Agam, urang IKTD, urang PKDP, marantau di Pakanbaru. Pakanbaru taratak buluah, nan kaduo jo Simpang Tigo. Tataplah kito baiman taguah, buliah nanti masuak sarugo. Ya kan? Ndak ado karambia nan, ndak ado cubadak nan tak bagatah, antah kok pandan nan baduri. Ndak ado kito nan tak basalah, antah kok Allah dengan Nabi. Tapi di bulan Ramadan disediakan oleh Allah namanya malam-malam maghfirah. Bukan kita disuruh minta ampun di bulan Ramadan saja. Setiap hari ini kita istighfar. Istighfar itu akan membuat kita istiqamah dalam beriman. Itulah yang saya bacakan tadi di awal-awal kita berpidato tadi, surat Fussilat atau surat Hamim Sajadah ayat 30. Innalladzina qalu rabbunallah tsummastaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah. Nah, jadi orang beriman yang bertuhan kepada Allah itu banyak. Iya kan? Tapi kaum muslimin ditambah lagi. Yang akan diakui orang beriman itu, ya kan? Bertuhan kepada Allah itu siapa? Yang beriman dan istiqamah. Tsummastaqamu. Kalau urang Islam, urang baiman banyak mangaku, Pak, nan istiqamah ko nan indak. Iya kan? Samo jo kalalawa. Lai takana dek Apak kalalawa? A bara namo no di kampuang ko yo? Tigo, kalalawa, kalaluang. Iya kan? Nah. Ado lo pantun no do, kalaluang, kalaluik, kapalo gambu-gambu, ka pulang ka ateh bukik, rumah bini indak tantu. Tu. Ka ateh bukik se pulang lai, babini jo urang bunian. Ni, ibu dan bapak. A baa kalaluang ko? Nah, batanyo ambo ka ibu-ibu yo, lai indak lupo walaupun di rantau? Indak. Kalaluang tu kalau enggok ka bawah kapalo no atau ka ateh? Ka bawah? Iyo. Mato no incek no baa? Sirah dan baraia taruih. Lai barani no kalua siang ari? Indak, no bakuruang sadalam guo batu malam. Ya kan? Ah, kini pertanyaan lai. Ba mangko kalalawa ko ndak barani tabang siang? Ba mangko kapalo no ika bawah no? Ya kan? Kalau buruang inggok kan ka ateh kapalonyo. Ah, kalau kalalawa ndak, ka bawah. Ya kan? Ba mangko incek matonyo sirah badarah? A sababnyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. A sababnyo? Ngaku. Ngaku sen. Nah, bialah den tarangan, jan lalok ndak. Suatu kali panitia di kampuang antah barantah maadokan lomba lari jo lomba tabang. Iko ndak ado hadisnyo ko, Pak, ko curito klasik. Jan Apak tanyo lo hadisnyo ko, ya kan? Ya kan? Tibolah kalalawa ko ka meja panitia, lai buliah den sato ciek-nyiek. Lamo panitia ko mancaliak ka kalalawa, Pak, baitu sakecek panitia. Tu risi lo kalalawa ko. Ba mangko tapana na inyiak mancaliak den. Den caliak kapalo ang samo jo kapalo mancik, jo talingo-talingo ang, jo gigi-gigi ang. Pandai ang lari, pandai nyiak. Tapi ang basayok, pandai ang tabang, insya Allah nyiak. Kalau ka sato ang lomba, ang ka masuak mancik atau ka masuak buruang? Nyo ciek-ciek buliahnyo, cek. Nah, jan batuka pangana awak ang beko, cek. Aden masuak buruang se lah nyiak, dek lah acok tabang. Nah, iyo bana, iyo, ang bali materai 10 ribu, cek. Ang buek surek, ang anuan materai, tando tangani. Kalau waang barubah pandirian, beko dari tabang nak lari, dari lari nak tabang, waang kanai tindakan diskualifikasi. Ndak buliah waang jadi sato lomba lai. Andaknyo ketua KPU ko dibetuan, Pak. Ya kan? Ndak buliah jadi ketua nanti lai. Karano lah mambuek kecurangan. Bapak-bapak. Iya kan? Lai amuah, lai nyiak. Lah sudah surek ditekan, lah mulai kalalawa ko tabang samo jo buruang, namo no di baso unggeh. Iya kan? Lah tabang no jo unggeh ko. A beda no unggeh tabang jo kalalawa, no samo tabang. Apo bedanyo? Kalau kalalawa tabang bakayuah panjang se, Pak. Tagak lah den sabanta, yo. Lai talok jo urang gaek ko tagak. Dahulu jadi gerakan senam tu di kantua. Mengepak sayap. Cek, satu, dua, satu, dua. Ah, kalau buruang malayok tabang banyak, Pak. Baitu, nan dibaonyo tabang sayok, sayok tu ringan, pakai minyak lo tu. Kalalawa ko nan nyo bao sayok kulik, kulik ko tipih, pakai kasau agak taba. Mangko inyo bakayuah panjang. Dek kalalawa ko bakayuah, taambek-ambeklah buruang tabang, kancang mancik lari di bawah. Nan salah sia? Kalalawa, tapi inyo lah nan apo, nan protes. Ko kalah ko mah, cek. Ah, pindahnyo ka bawah jo mancik. Larinyo samo jo mancik, di manciknyo tarimo se. Ah, dek lah bebas buruang di ateh, kancang lo buruang ko tabang baliak. Kalah lo mancik. Ah, pindah lo kalalawa ko ka ateh baliak. Ah, sikonyo dapek apo tu? Waang yo ndak bapandirian. Ya kan? Ndak bapandirian saketek je. Raso ka manang kami ang jo kami. Raso ka kalah ang tinggaan. Kini raso ka manang kami ang baliak lo baliak. Waang ndak kami tarimo lai. Iusie no di buruang. Lari ka bawah. Iusie no lo di mancik. Sajak tu stres kalalawa ko. Atau mangko ka bawah no kapalo no enggok. Jadi urang-urang curang ko bantuak kalalawa ko nanti ko, Pak. Hukum masyarakat tu datang ka inyo, dikucilkan. Ya kan? Samo iduiknyo lai jo iduik kalala. Aba mangko inyo mato incek matonyo badarah, ya kan? Karano bapak-bapak kaum muslimin ndak dapek sinar ultraviolet. Ya kan? Dek bakuruang se dalam guo. Bangko ndak kaluanyo siang, malu jo masyarakat. Masyarakat mancik ndak manarimo, masyarakat buruang ndak manarimo. Ai nanti no ari malam kalua lo. Malam kalua tu indak lo pai mandanga wirid ko do, manciluik jambu urang. Ha, itulah karajo. Jadi, jan kito baiman tapi ndak istiqamah. Iman dan istiqamah ini, bapak-bapak, yang akan menjadikan kita istiqamah pula beribadah salat. Dan salat yang kita kerjakan sebenar-benarnya itulah yang bisa meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Kalau ini sudah betul-betul hilang dalam kehidupan kita, keji dan mungkar ini, maka amanlah kita siyamur Ramadan. Jadi, kalau ado nan tak salat, Pak, jan sato lo puaso lai. Nah. Nyo ado lo urang, Pak, salat indak, puaso rajin. Untuak ang puaso, untuak diet. Ini bapak-bapak, bareh maha kini. Iya kan? Puasa tu bukan untuk itu. Iya kan? Untuk apa? Untuk mengendalikan nafsu. Nafsu ko kan tigo pacahnyo ko, Pak. Ado namonyo hawa, ado namonyo syahwat, ado namonyo nafsu. Kato ulama, nan namonyo hawa ko keinginan mendapatkan pasangan. Ya kan? Artinya apa? Seorang perempuan kalau dia normal, dia ingin dapat pasangan suami. Suami itu harus laki-laki. Kalau padusi lo tu lesbian namonyo. Ya kan? Nah, keinginan mendapatkan itu. Kita ini semuanya dulu, Pak, kan dek ingin tu mangko nikah. Ambo dulu, Pak, masuak karajo lah diangkek ambo dari tanago harian manjadi karyawan tatap. Ambo kecek se ka biai sakali, "Biai, den ka babini lai, Biai." "Sia ka bini ang?" "Ado polwan, Biai, jan lai tembak no, ko." "Atu baa kecek Biai?" "Bialah den se mancarian." Nyo carian lai dek Biai ko anak mamak, iya kan? Ha. Kang caliak baliak anak mamak angko dari dakek, ndak usah. Aden kan lah tahu jo inyo mah. Kan rambuik garitiang galak bapiciang tu, yo, Biai? Ayo. Jadi, anak mamak ambo tu rambuiknyo garitiang, iduangnyo co dasun tungga. Lai takana dek ibuk dasun tungga? Antaro pesek jo mancuang. Acu itu iduangnyo. Ya kan, rambuik garitiang galak bapiciang. Ah, itu nan lah maninggaan ambo lah ampia 4 taun lai. Mujua ambo lai diimbau-imbau urang mangaji ko, ilang jo rusuah mancaliak urang rami ko. Iyo, Pak. Dahulu kaum sabalum baliau maningga, ndak ado jamaah nan sarami ko, ko ambo mangaji tu, Pak. Aba mangko taruih rami jamaah mandanga ustaz mangaji kini ko, nyo lah mancaliak di YouTube. Ambo yakin lah tu. Jadi nyo lah raso dakek jo ambo. Tadanga ustaz ko datang, ah, pai nyo kamari. Walaupun nyo ndak jamaah musajik siko, nyo datang jo dek musajik tetangga. Iyo ado nan cam itu. Ha. Iya kan? Jadi kaum muslimin, kalau Islam lah urang nan mambuek teknologi ko, Pak, ndak tangguang pahalo ka inyo ko. Tangguang pahalo ka inyo. Ya kan? Kita bisa membuat pahala jariah, sambuang manyambuang. Anak ambo nan marekam ko, beko nyo buek TikTok, nyo buek snack video, nyo share. Banyak urang manonton, banyak urang mansubscribe, nyo pitih ado lo dapek. Pahalo dah dapek. Iya kan? Jadi, kalau nampak di ibu-ibu channel-channel ko kalua di HP, jan lupo maantak jo tunjuak. Namonyo subscribe. Tu kan? Kalau nan direkam apak ko, iko namo channel kami, Ristawardi Channel. Jadi dibuka YouTube, cari. Kan ado tu tando pancari. Takan. Nampak Ristawardi Channel tu kalua se video kami lah. Ya kan? Tapi yang diambiak dek urang lain, nyo tuka judulnyo, tu lah banyak lo, Pak. Judulnyo tu tuka, ado nyo buek judulnyo ni mah, kami magiah judul urang takuik di bini, ndak ado doh, Pak. Hanyo buek itu. Kato-kato nan ado dalam kaji ambo ko, hanyo jadian judul itu. Iya kan? Kaum muslimin, nyo buek judulnyo induak puyuah bagai. Dalam curito pangajian, yo ado itu, tapi judulnyo ndak itu doh. Hanyo buek. Ba mangko nyo buek judulnyo nan aneh-aneh tu, supayo banyak urang manonton. Banyak urang subscribe, pitih babaliak ka inyo. Itu, Pak. Manusia ko cadiak utaknyo, Pak. Tu mangko inyo dipicayo dek Allah jadi khalifah. Ya kan? Kutiko gambar baserakan sabalun awak pamilu patang, lai ado baliho-baliho malaikat? Ndak ado doh, Pak, baliho urang sajo. Karano malaikat ndak punyo nafsu. Dia cerdas, tapi ndak punya nafsu. Manusia ko bodoh-bodoh tangguang, Pak, nafsunyo ado. Iya kan? Hanyo sato lo jadi caleg, lah banyak pitih abih. Kiro indak tapi, tapiliah masuak ka rumah sakik Awal Bros. Ini bapak-bapak. Itu ya Sumatera Barat. Rumah sakik gaduik di Padang, Pak. Tiok sudah pemilu ko, sabalun itu nyo tambah kamar dorang. Iyo. Iya kan? Sabab sabananyo kalau awak ka mancaleg ko, Pak, saindak-indaknyo ampek syaratnyo. Partamo, tokoh. Nan kaduo, takah. Nan paliang penting, taat. Kalau urang taat, Pak, indak tapiliahnyo, nyo babaliak ka Al-Quran, "Tu'til mulka man tasya." Diagiahkan kekuasaan dek Allah ka urang nan nyo kandaki, dan dicabutnya dari orang yang Dia kehendaki. Kalau orang kembali ke sana, itu orang taat namanya. Maka tokoh, takah, taat. Sudah tu alai, tageh, ndak pamutuih aso. Tageh. Sudah tu toke. Iya kan? Ini Bapak. Iko syarat jo nampaknyo kini. Kalau ndak ado pitih, jan sato aia liua sajo disuruah kampanye. Nah. Urang KPU ko mangko amuah nyo mangicuah kan dek diagiah pitih ko, Pak. Acu itu nah jadi, nan jadi rajo kini di dunia ko pitih. Iyo kecek Nabi dulu. Himmatuhum butunuhum. Ya kan? Nah, mukasuik mereka iduik tu untuak paruik. Qiblatuhum dirhamuhum. Kiblat mereka uang. Ayo kecek Nabi, lah basuo. Jadi ari ko ndak lamo kiamat lah doh, Pak. Apak kalau indak ka baiman doh, dipiliah urang jadi ketua KPU, jan apak apo lo lai. Jan sato lo lai. Lai tadanga dek Apak tu. Labiah-labiah ari ka puaso ko, Pak, jan Apak agiah tahu ka urang KPU baso puaso ko 30. Nyo tambah nolnyo ciek, abih ko 300 ari, Pak. Itu nan ka tajadi. Iyo ndak? Ha. Puaso 30 ari, tambah nol ciek. Jadi 300 ari. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, sekarang pertanyaan saya dulu sebelum dilanjutkan. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini, lai gembira ati bulan Ramadan ko ka datang? Nan kaduo, ado ndak ibu-ibu, bapak-bapak nan datang ko raso-raso ka mati sabalun Ramadan? Ndak tahu? Kalau doa apak, baa? Kami tadi mandoa di musajik sudah magrib tadi, ya namonyo? Hah? Raudah, ya, di musajik Raudah. Raudah itu taman surga. Ya Allah, berkahi kami hidup di bulan Sa'ban dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Sebab kata Rasul, "Kalau tahulah umatku apa-apa saja yang disediakan Allah keistimewaan Ramadan ini, dia akan minta kepada Allah seluruh bulan jadi Ramadan." Jadi luar biasa Ramadan itu. Cuma kito nan hadir mangaji kini ko, Pak, alun tantu ka sampai ka Ramadan lai. Sabab lamo lai, Pak. Bisuak tanggal 29. Ha, bulan Februari 29 kini. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Insya Allah tanggal 11 Ramadan datang. Ari nan babarapo ari tu, alun tahu awak ko doh lai, nan ma nan ka dahulu. Kalau indak apak dahulu, den kudian, kalau indak den kudian, apak dahulu. Ini para jamaah. Ndak tahu kita. Alhamdulillah kita sehat sekarang. Iya kan, walaupun agak jauah dari rumah, dek tibo urang kampuang untuak bersilaturahmi kamari, awak datang. Tapi sia tahu beko awak lah tibo di rumah, ado nan paniang. Iya kan? Dilarian ka puskesmas. Kiro maningga, hanyo umuman di jamaah di masajik ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Muslimin. Yang malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraiah, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panoh gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dibawo ka rumah sakik, pambuluah darah pacah. Kini jenazah telah terbujur di rumah duka. Pai awak, pagi sudah salat subuh bisuak, malayat basamo-samo. Sia nan maningga, sia nan maningga, tu itu kecek awak. Itu nan lalok mandanga kaji tu je. Jadi, jan lalok ndak? Ha, kok lalu se beko. Jadi, bisa sajo malakik Ramadan di antaro awak ko ado nan maningga. Tapi kito mohon ka Allah, "Ya Allah, berkahi kami di bulan Sa'ban ini, ya Allah. Ada kami yang melakukan puasa Daud, ya Allah, puaso sahari indak sahari. Ado kami nan puaso Senin Kamis, ya Allah. Dan ado kami ibu-ibu, karena Engkau penyayang, ya Allah, walaupun kami puasa sunat Senin Kamis, tapi kata Nabi, boleh diniatkan untuk pengganti puasa kami yang hilang." Duo dapek, puaso wajib takadaan, puaso sunat dapek. Jadi ibu-ibu muda ketika menyusui, ketika hamil, ada puasonyo nan numpang-numpang, bapuaso setiok Senin ka Kamis di luar Ramadan. Ya kan? Sunatnya dapat dan didoakan puasa tadi diniatkan untuk membayar puasa yang tertinggal. Ya kan? Bara panyayangnyo Allah ka awak tu. Ya kan? Di antaro bulan ko nyo ado lo Ramadan untuk melebur dosa kita. Siapapun kita ini bersalah semuanya, Pak. Itu kata Rasulullah. Maka orang yang bersalah itu yang paling baik, orang yang menyadari kesalahannya, kemudian dia minta ampun. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Orang-orang yang terlanjur berbuat fahisyah, berbuat keji. Sakarajo buruak lah nyo buek. Kemudian dia dapat hidayah, teringat dia Allah, lantas dia minta ampun. Wa may yaghfiru dzunuba illallah. Sia lai nan ka maampunkan doso kecuali hanya Allah. Orang yang seperti itu, Allah mengatakan di ayat selanjutnya, "Ulaika jazauhum maghfiratum mir rabbihim." Mereka dibalasi dengan mengampunkan dosa-dosa mereka. Dan mereka dimasukkan di dalam sorga, di dalam sorga itu mereka sebagai pembalasan dari amal-amal yang baik. Ya kan? Jadi, bara kadang doso, Pak, sampai manyampaian awak ka kawan. Ado urang, Pak, lah umua 80, ndak sambayang. Hanyo sampaian dek kawannyo, "Dak. Uda lai sehat, umua Uda lah 80, alun juo Uda salat, tobatlah lai, Dak." "Ndeh, tangguang lai, ceh. Tangguang lai, ceh." Iya kan? Sambayang se ambo agak sapakan baru ambo mati je. Tu ndak sasuai doh doso nan ambo buek salamo ko jo salat nan sabanta. Ini ada contoh, Pak, supaya kawan kita yakin. Jangan berpendapat seperti itu. Ada tukang sihir di zaman Nabi Musa. Ya kan? Itu tidak pernah kalah kalau bertanding sihir, Pak. Tatap manang. Tapi ketika dengan Nabi Musa, kalahnya. Karena yang mengalahkan Allah. Kecek Allah, "Jan takuik jo tukang sihir tu, Musa. Mereka tidak akan mempan dari mana pun datangnya kalau engkau bersandar kepada Aku." Nah. Urang Minang tahu nah tu, Pak. Kalau basanda ka Allah tu ado urang Minang. Basanda ka nan gadang, bagantuang ka nan tinggi. Ah, Nabi Musa begitu. Ketika tukang sihir tadi melepaskan tali temali, berubah menjadi ular, merayap. Nabi Musa cameh, Pak, selaku manusia. Apa kata Allah? "Itu tetap tali, Musa, cuma mato engkau nan nyo karajoan. Kini sarahan diri bulek-bulek ka ambo. Untuak maabihan ulanyo tu, tu nan di tangan engkau tu, ah, tu, tungkek. Nan biaso untuak a tungkek ko? Untuak marambah rumpuik makanan kambiang, ya Allah. Ah, kini latakan ka tanah tungkek tu," kecek Allah. Dilatakan ka tanah, jadi ula gadang nyo, Pak. Yo sabana ula, ndak permainan mato doh. Nyo ubah dek Allah jadi, nyo makani tali tadi sadonyo. Abih tali tu. Saat itulah orang tukang sihir tadi dapat hidayah. Yo Musa ko nan bana, ndak Fir'aun. Lah salamo ko awak tukang sihir ndak pernah kalah, kini buluih awak. Ya kan? Maka langsung mereka itu bersahadat. Mancaliak tukang sihirnyo 18 urang bersahadat, Fir'aun murka. Iya kan? Nyo karek kaki jo tangannyo urang nan 18 tu sadonyo. Lah bantuak puyuah sudah badabiah urang tu. Iya kan? Ndak ado tangan kaki lai. Darah manyambua-nyambua. Ah, kecek Fir'aun, "Berani kalian tanpa seizin saya mengikuti Musa. Tapi kalau kamu mau kembali bertuhan kepada saya, kamu akan saya maafkan. Tapi kalau ndak, kamu akan saya bunuh." Ah, kecek urang tadi, "Iduik na kami, Fir'aun, ndak ado gunonyo lai. Tangan ndak ado, kaki, kini ka mati, isuak ka mati. Mati kami kini, kami lah batuhan ka Tuhan Musa, ndak ka engkau kami batuhan lai, kami lah bertauhid." Iya kan? Ayo dipancuang dek Fir'aun. Sadonyo tukang sihir tu masuak, lai pernah nyo salat? Lai pernah nyo mandanga pangajian? Lai pernah nyo bainfak? Ndak ado doh, Pak. Tapi akidahnya kuat. Iya kan? Lah kanai pancuang tu ndak gacanyo doh, Pak. Di awak dipindahan se karajo, Pak, ah, gaca deh. Dari tampek nan basah pindah ka nan kariang, ele sudah tu deh. Sampai stres. Tapi kalau orang bertuhan kepada Allah, maha bareh nan magiah rasaki Allah. Murah bareh nan magiah rasaki Allah. Bukan tempat kerja kita yang memberi kita rezeki. Iya kan? Jadi takutlah tetap kepada Allah. Nah, masuak sarugo. Ado urang kini, Pak, banyaknyo takuik jo atasannyo pado ka Allah. Ah, makonyo pakai pantun Datuak Dalu dalam karajo tu, "Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak. Kalau sompik pe itu, oliah pe enyak." Mujua Pak Abbas lai ndak mamoto lai, ko di lakang Pak Abbas lah lalok ciek. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Sakareh tu kaji ustaz, awak lalok je. Apo lai kok dapek ustaz ele kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, cik, ah, turun saja maaf kalau. Iya kan? Tapi ndak baa tu doh, urang lalok nanga kaji ko lalok puyuah tu nyo. Puyuah kan lalok je dalam samak tu, Pak. Ah, lalu bilalang, pak. Masuak muncuang. Caliak lagi lah urang lalok ko kuenyo makannyo. Ilang kantuaknyo sakali tu. Iyo ndak? Cuma ado jo kalamahannyo, kalau sampai talayang awak, tu ndak jaleh kecek ustaz ko doh. Ah, kalamahannyo, Pak Ustaz. Dulu lai ado Rexona. Untuak maabihan baun katiak tu, lai ado. Ajo a urang maubek katiak. Sadah limo kapeh turisi. Sadah limo kapeh turisi. A kutiko urang manarangan ubek ko nyo lalok. Nyo tanyo dek bini di rumah beko, "A ubek katiak Uda?" "Sadah limo kapeh tarasi," je. Baa ko tarasi nyo sabuik, nyo lalok. Kalau tarasi diluman ka katiak, lai ka siek baunnyo. Batambah busuak nan ka lain. Yalah, itu kalamahannyo. Tu nan kaduo, Pak. Iya kan? Ustaz ko nan biaso didanga di YouTube. Maundangnyo payah. Iko dek pangurus nan apo sajo nyo, Pak Tony ko bisa, Pak. Kalau pribadi-pribadi ndak bisa, Pak. Nyo lah panuah acara tu. Ha, iya. Ah, dari Padang nyo datang, lah 72 umuanyo. Mangajinyo di muko awak, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Bapak ibu. Jan lalok jo ndak? Tu namonyo kutar, kurang taratik. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, kembali kita kepada yang tadi. Jadi, orang-orang yang istiqamah itu, Pak, di dalam beriman, pasti dia gembira puasa Ramadan ini datang. Karena apa? Ramadan tanah subur. Tabayang dinyo, kok tanah subur di Riau, a nan sasuai? Sawit. Tanah subur di Baso, lado jo ubi jalar. Iya kan? Tanah subur di Alahan Panjang, bawang. Setiap tanah itu, Pak, sudah disediakan oleh Allah. Kalau iko tanahnyo, a nan cocok. Cubolah Apak bao bibit sawit tu ka Alahan Panjang, ndak ka amuah gitu tu, Pak. Ndak amuah. Iya kan? Inyo di tanah-tanah gambut yang berawa rawa. Asa ado rawa di bawah, di bukik nah ditanam, ah, tu aia tu bisa nyo ambiak. Iya kan? Kemarin saya dalam perjalanan wirid ke Kabupaten Siak, namo pasanyo Dayun, kecamatannyo Dayun, wondeh, ndak tangguang rancak-rancak sawit. Nah, ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Subur. Ndak mungkin sawit tu ditanam di kamang, Pak. Ndak mungkin, Allah sudah mengatur. Ah, kenapa begitu Allah? Allah itu tahu a nan cocok karajo urang ko. Sarupo kami mubalih ko, Pak, ado urang, ustaz tu mangecek se macam. Iya kan? Memang ustaz tu untuak mangecek, Pak. Baa mangko ndak ado ustaz mambuek jambatan, ceh. Ini apa-apa ini, bukan? Urang buek jambatan tu nan tukangnyo ndak arsitek doh, nan merencanakan tu ah. Berapa kekuatannya, berapa bahannya, dan perkiraannya berapa beban yang akan naik ke atas jembatan itu. Kalau disuruah ustaz itu tu, Pak, sahari se lalu oto runtuah jambatan. Jadi awak ko lah nyo cari yang padok dek Allah ciek-ciek. Ado nan ka jadi urang manggaleh, ado nan mancilok onda se, ya kan? Ado nan mangupak kotak musajik se. Ado nan babini panjang. Macam-macam. Iya kan? Ah, ditanyo, "Ndak, baa mangko babini se Apak taruih, ko manjalankan sunnah Nabi, Ustaz?" Sabab nyo tahu lo Nabi ko bini baliau 11, tapi nyo ndak tuntas baraja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beristri lagi setelah Ibu Khadijah meninggal. Muhammad nan kini rancak jo bininyo baru. Hanyo bini ciek lai. Nah, manjalankan sunnah Nabi lai nyo keceknyo. Iya kan? Dan kemudian Nabi Muhammad itu istrinya yang perawan itu hanya satu, Ibu Aisyah. Iya kan? Dan itu malah banyak orang orientalis, iya kan, membikin acara bahwa Nabi itu dikatakannya, ya, masa kita udah tua, istri itu Mudah aja. Iyo mudo Ibu Aisyah tu, Pak. Iyo. Abu Bakar ayahnyo. Abu Bakar tu ketek dari Nabi satahun. Ah, kenapa Ibu Aisyah itu istri Nabi, Pak? Jadi Ibu Aisyah ko, kaum muslimin, badannyo sehat, umua 9 tahun nyo lah men. Jadi mancaliak perkembangan tubuhnyo tu, samo lo Abu Bakar tu jo urang Minang. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuangnyo. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Karakok jadi siriah, siriah masuak carano. A kawannyo, gambia jo pinang. Ah, cuito jo awak baranak gadih, harus dicari pasangannyo. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Jan inyo se disuruah mancari. Kadang-kadang ado anak gadih ko pamalu, Pak, ndak pandai nyo mancari. Iyo kan? A batanyolah Abu Bakar, "Nak, ayah lah nak baminantu lai, Nak. Kiro-kiro ndak ado pilihanmu?" Itulah Abu Bakar tu, Pak. Lapang jalan dinyo. "Ayah ndak mamaso doh, Nak. Ada ndak pilihan?" Iyo kan? Kecek Ibu Aisyah, "Yah, ambo amuah nikah, Yah. Tapi nan tinggi imannyo dari ayah." Kutiko tu dilupoan se dek Allah pangana Abu Bakar ko. Kalau nan tinggi dari Abu Bakar tu Rasulullah nyo. Dek Abu Bakar ko manggaleh, bajalanlah ambo 6 bulan sambia mambawo galeh ko dulu. Ambo selidiki beko sia urang nan tinggi imannyo dari ambo. Nah, Abu Bakar ko, Pak, dek katinggian imannyo, kalau jalan kotak sidakah sarupo awak tu, iyo kan? Itu bara isi dompetnyo, duo partigonyo masuakan ka dalam kotak tu, sapatigo se tingga di dompetnyo lai. Kalau Abu Bakar nan kini, nyo piliah nan paliang kaciak pitih. Ini, bapak-bapak. Iyo kan? Tu. Sapatigo. Baitu juo aratonyo nan banyak, sapatigo untuak Baitul Mal, sapatigo untuak iduiknyo keluarga. Duo partigo untuak Baitul Mal, sapatigo untuak inyo iduik keluarga. Tu Abu Bakar. Lah bajalan nyo 6 bulan, inyo bukan ria, Pak, nyo danga-danga, ndak ado urang sarupo inyo tu doh. Babaliak lah nyo pulang, "Bah, Yah, lai basuo dek ayah urang nan labiah tinggi imannyo dari ayah?" "Yo indak doh, Nak, maafkan ayah yo. Tapi ayah sabanta ko takana dek ayah." Ah, tu. Kini ko rasonyo, Nak, nan tinggi imannyo dari ayah, Nabi awaknyo, Rasulullah. "Iyo itu, Yah," kecek. Ha. Jadi, Ibu Aisyah tu nan kanai ati ka Nabi. Jadi, apak jan tapangaruah lo jo urang barat orientalis tu. Ha. Jadi, itu masalahnyo hati, Pak. Nan memegang kendali dalam diri awak kan hati. Kalau gapuak urang, deh, gapuak nah urang tu kini, yo dah, ati no sanang. Deh, ibu tu lah kuruih bana, dulu rancak nah ibu ko, kini lah bacimpong pipi no. Dikecek lasuang pipi, indak lo doh tu, muko no lah co taruang bauok. Ba mangko uzur se ibu tu no, makan ati laki no babini duo lai. Ha. Ah, makan ati ruponyo ibu ko kuruih. Onde marapulai lah gaek anak daro mudo, ba mangko amuah no, ano kanai ati. Jadi ambo bisuak, Pak, kok dapek di ambo bini umua 19, jan apak galak lo ambo. Tandonyo anak gadih tu kanai ati ka ambo. Lai tadanga dek ibu tu. Kalau nan gaek-gaek ko jadi bini tu tambuah nasi dingin awak tu mah. Nyo lah banyak sakik tu mah, nan asam urek lah, nan darah tinggi. Ya kan? Ha. Rancak dicari nan mudo lah, nan si. Lai sehat se ibu-ibu? Kito lanjuikan kaji ko. Tapi batanyo ambo ciek dih. Nan datang kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se. Kalau ado, ba, Pak Ustaz, buliah pulang. Ambo izinan walaupun mangaji alun sudah. Ba mangko baitu, Nabi mangecek baitu, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan banci ka sunnah ambo, indak umat ambo. Jadi, tamasuak nan banci ka sunnah tu, urang ndak amuah babini, cek. Nyo mudo lai. Bujang, alun pernah babini, tapi ndak amuah, tu mambanci sunnah Nabi tu. Ndak golongan kami, kato Nabi. Sudah tu, urang ko baru nikah, nyo manyangko wirid ko tadi sudah magrib. Kironyo sudah Isya, nyo lah taragak jo lakinyo, tapi ka pulang malu. Ah, kalau ado nan co itu, pulanglah, ambo izin, ah. Ado? Ndak ado doh? Sia nan kalua beko sabalun awak sudah mangaji. Ya kan? Lain namo ketua musajiknyo, kito sorak-i baru nikah tadi, Pak. Jadi, orang yang istiqamah tadi, tatanazzalu alaihimul malaikah, akan turun kepadanya ketika dia hidup, malaikat menjaganya. Jadi, kita kalau beriman dan istiqamah, Pak, iduik awak ko dijago malaikat. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, contoh ya, ko contoh. Nan lalu ko, nan ka tibo ndak tahu ambo. Ado namonyo Jalan DPR di Aia Pacah, Padang. Namonyo Jalan DPR. Jalan nan dituruik dari Jalan Bypass di Aia Pacah ko, bakelok kida, tu namo nagarinyo Dadok Tunggua Itam. Ah, ado nan gak langang, sinan banyak begal. Lah acok urang dibegal sinan. Kalau ndak ado pitih, Honda nyo ambiak. Urang nyo pakuak sajo, Pak. Jadi, sabalun ibu maningga, Pak, itulah 38 tahun ambo di Padang tu pai wirid jo motor sajo, Pak. 38 tahun. Ambo kaji partamo CB Murai, motor ambo. Sudah tu Yamaha, Yamaha yang terkengkeng-kengkeng tu bunyinyo. Terkengkeng-kengkeng-kengkeng je. Iya kan? Nah, tahun 82 tu. Sudah tu ndak amuah Yamaha tu lai. Lah dituka iko-iko-ikonyo, ndak amuah lari lai. Ah, tuka jo Vespa. Ya kan? Vespa Super. Iya kan? Ah, kecek urang, "Buya, jan lalu jo ka sinan, sinan banyak begal." Jalan nan dakek ka sinan dari Limau Manih, Pak. Kalau babelok ka Aia Tawa jauah. Ambo naiak ka ateh Vespa tu, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallah. Lah diengkol, lah iduik Vespa ko. Kalau gigi Vespa ko kan di tangan. Masuak gigi satu, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa inna wa ila muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Masuak gigi duo, ya kan? "Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa, wa minal amali ma tarda." Masuak gigi tigo, "Allahumma hawwin alaina safarana hadza watwi anna bu'dah." Masuak gigi ampek, "Allahumma antas sahibu fis safari." Engkaulah teman dalam perjalanan, ya Allah. "Wal khalifatu fil mali wal ahli wal aulad." Engkau yang memelihara, aku tinggalkan harta, istri, dan anakku. "Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari segala kejahatan yang ada di jalan. Ya kan? Nah, tu lah lalu. Begal tu ado mungkin sinan, ado, Pak. Tapi nyo tahan dek Allah. Itu ustaz tu ka pai mangaji. Ya kan? Janang begal lo inyo. Beko kok lalu ketua KPU ko, ah. Itu apa ada. Ya kan? Itu bapak-bapak. Jadi, urang-urang nan kanai begal tu, Pak, pasti banyak lo pitihnyo tu barasa nan tak elok. Sabab baitu dek Allah, "In ahsantum, ahsantum anfusikum. Li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Ambo memang sakali 2 bulan mangaji ka sinan nyo, Pak, tapi ndak ado diambek begal tu doh. Nan ambo lalu jo kini. Cuma sasajak induaknyo maningga, dek anak-anak ko ndak buliah pai jo motor tu lai. Ya kan? Malah urang mamintak kalua ko, Pak, A nyo buek di WA, urang gaek ambo lah 70 tahun. Jolong ibu maningga, umua ambo 69 dulu, Pak. Ah, sudah tu, satahun tu lah 70. Kalau pangurus bisa japuik anta ka Padang, mangko kami izinkan ayah kami pai mangaji. Malah urang manjapuik ko, Pak, dari Kantan Sengingi, dari Sitiung, dari Jambi, Pak. Kalau anak ambo di rumah, Pak, nyo foto lo urang tu lo. Urang nan manjapuik tu. Iya kan? Sabab urang manjapuik ko, Pak, ado nan brewok bagai. Abuaknyo panjang jangguik, Pak. Panjang baju itam, sarawa itam, pakai karih siko. Kironyo inyo beko untuak manjago ustad mangaji. Kan? Ha, iya kan? Hanyo foto dek anak ambo sado tu. Ah, tu, Pak. Iya kan? Sampai kamari kini ko, Pak. Sia nan manjapuik ambo ka Padang sano? Urang Pangkalan Kurinci. Ah, itu lain lo pangurusnyo, Pak Asril namonyo. Sampai ka Siak tu Pak Asril. Kemudian sampai ka Bangkinang, Pak Asril tu. Ya kan? Ah, lah pindah ka Kota Pekanbaru tu Pak Haji Tony lai. Itu lo pangurusnyo lai. Nah, timbang tarimo lo baliau. Ah, tu, Pak. Ah, itulah keadaan ambo kini. Pertolongan Allah ka ambo, alhamdulillah, badan ko lai sehat, saya walaupun lah gaek. Bab itu, makannyo bao se urang kanai lamak, Pak. Ko urang siko tahu lo nampaknyo. Nampak ko ustad ko paralu dibuek teh talua. Sabananyo ndak ambo nan mintak teh talua ko doh, Pak, ayam nan manyuruah. Ayam tu asa sudah batalua kan ustadnyo imbau, dangalah. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Tu bisuak kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu aratinyo tu? Ko talua den lah kalua, buekan ustad tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah se, marapuang galang-galangnyo, cek. Minum den ciek lai. Jadi kita akan dikawal oleh malaikat. Apalagi nanti ibu-ibu di bulan Ramadan, kito puaso, sanjo-sanjo dibuek, diambiak cerek ketek, ciek dibuek teh goyang, tu dibali ondeh-ondeh gak duo bungkuih ketek, ya kan? Ah, dilatakan di meja musajik di lua tu. Urang nan salat magrib di musajik, nyo babuko jo itu. Ibu-ibu nan mambuek itu, nan maantaan itu, pahalonyo dapek sabanyak urang nan babuko jo nan ibu baok tadi. Ya kan? Nan pahalo urang tu ndak ilang. Ibu nan mambuek aia untuak urang babuko, dapek lo pahalo sabanyak pahalo urang tu. Ndak beruntung kalau Ramadan datang. Iya kan? Jadi kalau lai iduik awak bisuak, tanah subur tu kita tanami dengan tanam yang berguna. Tanah subur, tanamlah ubi kayu, tanamlah ubi jalar, tanamlah kacang kedelai, tanamlah kacang bunci, tanamlah kambeh, tanamlah pario, tanamlah taruang. Jan di bulan Ramadan tu nanti mananam kacang miang. Ado urang nanam kacang miang, ado. Bajudi nyo bulan puaso tu, Pak. Tu nyo buek warung kalambu. Bajudi dalam, lansuang makan minum siang hari sinan. Itu urang mananam kacang miang namonyo. Kacang miang ko, Pak, bia masiak, bia mudo, tatap gata awak dek. Ka ambo bacoan. Nan banamo kacang miang, ya kan? Galanyo si bio-bio. Dek iduik ingin sarupo urang pulo, tapaso manjala di ateh tanah, manggagai ka gantiang kayu. Banyak kacang pakaro pacang, buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio nan bagala si kacang miang, manggata sabatang tubuah. Gata bukan simbarang gata, bukan gata di kulik sajo, jo jantuang-jantuang mintak digawik. Baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Kalau urang di kampuang nan mancari kayu, acok jo kanai miang tu. Kabatulan ambo umua 22 dulu lah lari ka Padang. Dapek karajo di PT Semen. Tukang angkek semen. Tapi ambo tabah se. Baa mangko tabah, memang naiak janjang tu harus dari bawah. Kalau dilompek se dari anak janjang satu ka anak janjang limo, cabiak karampang sarawa. Iya kan? Nah. Ambo tabah se mangkek simin tu. Kironyo mangkek simin dari tahun 74, tahun 79 lah barubah. Karano pabrik lah dibuek nan baru. Kami di sekolahan, dapek karajo di maintenance. Ndak tukang angkek lai. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi nan mudo-mudo co itulah nak. Harus kita banyak tabah dalam hidup ini. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ko nan mudo putuih pacar se minum racun. Banyak padusi kini. Nan iduang mancuang, nan kulik itam, ya kan? Nan kulik putiah. Sadonyo padusi tu bermanfaat. Kulik itam, angek awak jo nyo. Ya kan, kulik putiah tacelaknyo, banyak urang kagum deh, rancak na ibuk tu eh. Bini apak tu putiah kuliknyo, bulu matonyo itam, bulu matonyo lentik. Dapek bini buruak, alhamdulillah, 10 tahun ditinggaan, ndak ado urang ka mangaduah doh. Kan? Nyo buruak ndak kanai ati. Jadi dalam iduik ko ndak ado kito ka maupek doh, kalau ditarimo dengan sabar. Kamatian bini, sabar se awak. Ah, balasannyo di Allah, Pak. Indak tabayang di ambo ka viral ko doh, Pak. Supayo ambo jan rusuah se bamanuang-manuang di rumah, nyo rakam kaji ko di anak mudo dulu, viralnyo. Iya kan? Maso karajo ambo, Pak, ndak pernah dapek SPJ ka Australia doh. Ka Malaysia, ndak pernah, Pak, ndak tabayang. Karano awak karyawan ketek. Tapi setelah pensiun, Ristawardi, dengan kekuasaan saya, engkau akan pergi ke Jawa Timur, engkau akan pergi ke Kalimantan, engkau akan pergi ke Malaysia, engkau akan sampai ke Australia. Ko insya Allah ka Japang lo lai. Urang Japang, urang Muhammadiyah, Pak, mambuek masajik. Iya kan? Lah tibo teleponnyo. Nah. Atu paralu lo ambo baraja bahaso Japang, sakurangnyo untuak di palabuahan, eh. Kok nyo tanyo awak di urang imigrasi, eh. Waang urang ma, cek? Watashi wa Indonesian desu, cek. Oh, ambo urang Indonesia, cek. Sia namo ang, cek? Domo arigato gozaimasu, Ristawardi desu, cek. Ah, ya kan? Lancar. Ya. Tapi kalau ndak paham awak, Pak, bisa salah tarimo awak jo bahaso ko, Pak. Mangkonyo harus baraja. Urang Payakumbuah manggaleh kalamai maso Japang. Masuak Japang ka kota Payakumbuah tu. Nyo suruah mambali kalamai jo bahaso Payakumbuah. Lai mangarati Japang tu? Indak. Ah, keceknyo, "Boli lawan." Bali lawan. Nyo awai kalamai ko di Japang. Kecek Japang, "Kore wa nan desu ka?" Kore wa tu, iko kue nan ibuk jua ko, a namonyo? Kecek ibuk ko, kalamai ndak nan koreh ko doh, Tuan, ko nan lombuak eh, macam. Lai nyambuang basonyo? Berang Japang ko. A kecek Japang ko kalau lah berang, bagero. Cameh ibuk tu nyo ariak di Japang? Ndak. Ko ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kita di dalam hidup ini tidak boleh putus asa. Ado awak kalah siko, nyo manangan dek Allah siko. Begitulah hidup ini, bapak-bapak dan ibu-ibu, seperti siang dan malam. Ikan kutiko siang angek dek matoari, malam sajuak dek ambun. Iya kan? Begitulah hidup. Iya kan? Makanya anak-anakku yang muda-muda, apapun nasib yang kita alami, kita tetap berjuang, tidak berserah diri, yang akan dijauhkan putus asa. Orang yang terlatih nafsunya, hawanya, syahwatnya, nafsunya, Terlatih itu ketiga-tiganya, maka orang tadi akan jadi nafsul mutmainnah. Kalau urang lah jadi nafsul mutmainnah, salah satunya adalah dengan kesempatan berapa kali dia bisa hidup di usianya bertemu dengan bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu penjinak hawa, penjinak nafsu, penjinak syahwat. Urang bujang-bujang kalau lah punyo mato pancarian, ko nyo suruah dek Allah nikah. Karena kita punya nafsu biologis, harus disalurkan. Kalau kami ndak punyo mato pancarian, baa ya Rasul? Puaso. Nah, disuruah puaso. Kalau dapek nan bujang-bujang nan tak bapitih, puaso Nabi Daud taruih. Puaso sahari, indak sahari, puaso sahari. Awak lah baitu sajo tu mah. Ndak ado pangana anak bacewek tu. Tapi kalau makanan bandrek, talua, kacang padi, talua saparo masak, awak bujang babini ndak ado, oi, itu samo jo kudo bendi ndak pakai kusia. Ni kan? Nyo tabrak apo nan ado. Di kalian nan tak ka babini, puaso deh. Nan bujang-bujang ko. Karena puasa itu menjinakkan syahwat. Kalau lah gaek sarupo apak ko, ndak baa, salah doh nak. Nyo lah layu sadonyo. Lah layu. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita dengan bulan Ramadan, kita gembira, dan kita manfaatkan tanah subur menanam tanaman yang bermanfaat. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi puasa Ramadan oleh Allah tahun ini. Dan nanti kita bertemu ndak di masjid di Riau ko sajo, Bapak Ibu. Nyo patamuan ambo andaknyo jo jamaah ko di dalam sarugo. Bab itu, Ustaz, ambo ndak lanteh angan ambo masuak narako doh, Bu. Ibu baa? Lai lanteh angan masuak narako? Ambo indak doh. Ambo transit se di narako ndak lanteh angan, Bu. Kok indak urang mukmin nan barek doso, Pak, tu masuak narako dulu, transit, baru kalua. Ah, mudah-mudahan jamaah nan datang malam kini ndak ado transit, masuak sarugo sadonyo. Amin. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ya kan? Nan malam kini sampai siko kaji awak, kok ado nan salah, maafan ambo yo. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo kanai sumpah lo. Ya kan? Kama barang ko ka ambo bao lah. Buliah ambo bapantun, cik? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suki, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mendoa. Na'udzubillah.